perusakan properti dan persediaan makanan, serangan udara tidak proporsional, penembakan artileri, hingga penangkapan dan penahanan massal. Macam-macam mereka buat dulu pada rakyat Indonesia, guys. Daripada segi makanan disekat. Hai guys, Assalamualaikum, apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozu Channel, guys. Apa khabar anda, orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ataupun di seluruh dunia? Apa khabar anda semua? Saya doakan semoga anda sentiasa sihat, sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dalam lindungan Allah, dan sentiasa diberkati oleh Allah SWT. Itulah sebaik-baiknya rezeki Allah berikan kepada kita, iaitu kesihatan dan umur yang panjang. Okey guys, hari ini saya nak menyertakan satu lagi video daripada channel, iaitu Update Indonesia. Seperti nama channelnya Update Indonesia, dia memang sentiasa update berita-berita yang terkini yang ada di Indonesia, guys. So tajuk yang kita mahu reactionkan adalah Indonesia semakin kuat, Belanda minta maaf atas penjajahan kepada rakyat Indonesia masa kolonialism. Lebih kurang begitulah sebutannya. Maaf guys kalau silap. So guys, bagaimana cerita yang kita mahu reactionkan itu? Tanpa basa-basi, mari kita sama-sama tonton dan reaction bersama dengan Brozu Channel. Zaman dulu-dulu kejam guys, orang Belanda ni. Perdana Menteri Belanda, Mark Rutte, minta maaf kepada Indonesia atas kekerasan selama Perang Kemerdekaan Indonesia. Kekerasan sistematis dan berlebihan selama masa kolonialisme terungkap dalam sebuah penelitian sejarah yang didanai pemerintah Belanda pada tahun 2017 dan dilakukan oleh akademisi dan pakar dari kedua negara. Penyelidikan dari tiga lembaga penelitian sejarah bertentangan dengan pandangan lama pemerintah Den Haag bahwa pasukan Belanda hanya melakukan kekerasan sporadis ketika berusaha mendapatkan kembali kendali atas koloni itu setelah Perang Dunia Kedua. Studi selama lebih dari 4 tahun ini menunjukkan kekejaman hukum Hindia Belanda di Indonesia. Ditemukan bahwa angkatan bersenjata Belanda melakukan kekerasan ekstrim yang meluas serta disengaja. Para peneliti mengatakan, itu terjadi di setiap tingkatan politik, militer dan hukum, dan penelitian menunjukkan bahwa sebagian besar dari mereka yang memikul tanggung jawab di pihak Belanda, yakni politisi, pejabat, pegawai negeri, hakim dan lain-lain, dapat memiliki pengetahuan tentang penggunaan sistematis kekerasan ekstrim. Ada kemauan kolektif untuk membenarkan dan menyembunyikannya, dan membiarkannya tanpa hukuman. Semua ini terjadi dengan tujuan yang lebih tinggi, untuk memenangkan perang. Penelitian mengatakan, kekejaman sistematis itu berupa eksekusi di luar hukum, penyiksaan, penahanan dalam kondisi tidak manusiawi, pembakaran rumah dan desa, pencurian, perusakan properti dan persediaan makanan, serangan udara tidak proporsional, penembakan artileri, hingga penangkapan dan penahanan massal. Macam-macam mereka buat dulu pada rakyat Indonesia, guys. Daripada segi makanan disekat, daripada macam-macam hukuman-hukuman yang kejam mereka lakukan pada rakyat Indonesia pada zaman dulu. Menurut para peneliti, jumlah korban dari kejahatan ini tidak bisa dipastikan. Kekejaman selama Perang Kemerdekaan Republik Indonesia ini pertama kali diungkap oleh seorang mantan veteran Belanda pada tahun 1969. Namun pemerintah Belanda mengklaim bahwa pihaknya hanya melakukan serangan terisolasi dan bersikeras bahwa militer tidak melakukan kekerasan. Dengan munculnya tinjauan sejarah ini, Perdana Menteri Belanda Mark Rutte meminta maaf kepada Indonesia. Tidak hanya soal kekejaman yang terjadi, tapi juga atas kegagalan pemerintah Hindia Belanda selama masa penjajahan di Indonesia. Mark Rutte mengatakan, atas kekerasan ekstrem yang sistematis dan meluas dari pihak Belanda pada tahun-tahun itu, dan sikap konsisten yang dilakukan pemerintah sebelumnya, saya meminta maaf yang sebesar-besarnya kepada rakyat Indonesia. Dia meminta maaf wakil untuk semua dulu. Menurutnya Belanda harus mengakui hal tersebut. Mereka tahu itu merupakan hal yang keras tapi tidak bisa dihindari. Dan mereka mengaku pemerintah Belanda bertanggung jawab penuh atas kegagalan kolektif. Diyakini sekitar 100.000 orang Indonesia tewas sebagai akibat langsung dari perang, dan meskipun persepsi konflik telah berubah di Belanda, pemerintah Belanda tidak pernah sepenuhnya memeriksa atau mengakui ruang lingkup tanggung jawabnya. Di tahun 1969, pemerintah Belanda menyimpulkan pasukannya secara keseluruhan telah berperilaku benar selama konflik, tetapi mengakui pada tahun 2005 bahwa mereka berada di sisi sejarah yang salah. Permintaan maaf tentang perang tersebut bukanlah yang pertama dari Belanda ke Indonesia, tetapi merupakan pengakuan yang pertama bahwa kekerasan sistematis yang disengaja telah terjadi. Dalam kunjungannya ke Indonesia pada Maret 2020, Raja Willem Alexander membuat permintaan maaf yang mengejutkan atas kekerasan berlebihan yang dilakukan pasukan Belanda. Pada tahun 2016, Menteri Luar Negeri Belanda, Bert Koenders, meminta maaf atas pembantaian pasukan Belanda terhadap 400 penduduk desa Indonesia pada tahun 1947. Meskipun studi ini berfokus pada tindakan Belanda, ada catatan bahwa pasukan Indonesia juga menggunakan kekerasan untuk melakukan perlawanan. Kita ulas mulai yang dakon tadi ya. Meskipun studi ini berfokus pada tindakan Belanda, ada catatan bahwa pasukan Belanda terhadap 400 luar negeri Belanda, Bert Koenders meminta maaf atas pembantaian pasukan Belanda terhadap 400 penduduk desa Indonesia pada tahun 1947. Meskipun studi ini berfokus pada tindakan Belanda, ada catatan bahwa pasukan Indonesia juga menggunakan kekerasan untuk melakukan perlawanan. Itu direction tadi daripada channel Update Indonesia. Seperti channelnya update, sangat update. Anda boleh pergi ke channelnya, klik butang subscribe dan klik butang lonceng. Tanda sokongan anda juga kepada Update Indonesia. Tajuk yang kita directionkan tadi adalah Indonesia Semakin Kuat, Belanda Minta Maaf Atas Penjajahan Kepada Rakyat Indonesia Masa Kolonialism. Susah betul saya nak sebut guys. Maklumlah lidah selalu makan belacan. Kalau sebut bahasa Inggeris, orang makan spaghetti ni memang susah guys. Macam anda juga kan orang Indonesia, kalau kita sebut bahasa Inggeris memang susah sikit. Berbelit-belit lidah. Kita biasa makan belacan, memang macam itulah kalau lidah kita biasa makan belacan ni. Okey guys, kita terus sambung kepada ulasannya, iaitu Perdana Menteri Belanda iaitu Mark Rutte meminta maaf kepada Indonesia lah atas sikap menteri-menteri dia yang sebelum ini, yang dulu pernah menghantar pasukan-pasukan untuk menjajah iaitu Indonesia, hingga banyak kematian telah berlaku pada rakyat Indonesia dan sampai tidak boleh dikira berapa ramai yang telah mati dan terkorban masa penjajahan tersebut guys. Kita tidak pernah catat berapa ramai yang telah mati waktu penjajahan Belanda itu, dan dia pun meminta maaf banyak-banyak atas apa yang berlaku pada waktu itu guys. Dan di situ juga pada tahun 2016 iaitu Bert Koenders iaitu Menteri Luar Negeri Belanda juga pun meminta maaf pada Indonesia atas apa yang pernah berlaku, yang pernah Belanda buat pada Indonesia. Dan kita tahu sekarang Belanda sudah tidak seperti dulu lagi. Mereka sudah tahu kesilapan mereka dan banyak menteri-menteri mereka, termasuklah Perdana Menteri mereka yang sekarang ini pun meminta maaf pada Indonesia. Walau bagaimanapun, kita akan sentiasa doakan untuk Indonesia ataupun RI akan terus maju, terus berkembang dengan alutsistanya, dengan kemajuannya, dan rakyatnya semakin aman dan semakin mewah dan semakin kaya. Itu yang kita harapkan guys. Kita jangan fikir yang di belakang ya. Kita fikir yang masa hadapan untuk anak-anak dan cucu kita. Dan saya sentiasa juga mendoakan untuk rakyat Malaysia dan untuk rakyat Indonesia akan sentiasa aman, makmur dan sentiasa dirahmati oleh Allah SWT. Itulah sebaik-baiknya yang kita doakan untuk sesama umat Islam kita dan seluruh rakyat yang ada di dunia ini. Okey guys, sampai di sini saja untuk reaction kali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozu Channel. Tanpa sokongan anda tiadalah Brozu Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya mention, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang lonceng. Tanda sokongan anda kepada saya. Jaga diri anda, keluarga anda, terutamanya anak dan isteri anda. Assalamualaikum, goodbye, bye-bye.